byagona chinga Chia kwenda kusanga amonentwe na anenmo kwenda kwemanya samngana ya twikire SMS yo borare tukiriga rero ningo na wakiri ngambia muno asenge ncho kusanga amonentwe kire chinga ki ncho samureta na muno butambe ningo Moncho muri TV ya Kisi TV niko na wakiri ngambia muno asenge ncho kwirebere byagona chinga Chia kwenda kusanga amonentwe na anenmo kwenda kwemanya samngana ya twikire SMS yo borare tukiriga rero ningo na wakiri ngambia muno asenge ncho kusanga amonentwe kire chinga ki ncho samureta na muno butambe niko Kukurkuntu Denis wasana bugwancha unangiri Kukurkuntu niko nakwareganirie egana kumenya samngana ya twikire SMS yo boraria ritukeriga ria lero ikamanya Politrack Africa niko bono yena ni robotu rwabene igore bokoreri babunge gesaba chorwa gwetera ase gwakiro chikora cyo mwaka wa 2022 wekira bono iga kurwa ase county ya Kisi mubunge wa South Mugirango umusikesi Rivanas osoro nere otangaine asenge ncho yogokora amagenderero aona anenemono kwadeke abantu bense nyikonyana bara amagenderero umusikesi Rivanas osoro niko ari namba 15 imensi ya Kenya ngima ekero kuba menterne babunge bonse pi amo wekera bone ngamo babunge wa South Mugirango Stephen osoro niko abwate 50 nomo nesano nemo nukta 0 igore mia ase akubwati kwa mubunge Anthony Kibagendi okitutu chache South oje bwate 62.3% igore bakoreri bori akoriregesa achoru no mubunge wensemeyo oje gatatu niga kuzahiri janda oje bwate 50 nomo nukuta Isano nema igore mia kurwa ase ebunge nyaribari chache eje gotoka me county ya Kisi arboto ro sentre yo boikiranu. Let's cross over to Kisi County, where we have Honorable Silvanus Osoro as the leading MP of South Mugirango, with 66%, followed by Honorable Anthony Kibagendi of Kitutu Churches South Constituency with 62.3%, and followed by Zahia Janda of Nyaribari Chache Constituency with 60.6%. Imachano ya mango gose amarere ya mango ni gobone aberege kwanekiwa anene mono ase ensemu ya marani eye gotoka ase ebunge ya Kitutu Chache North ime county ya Kisii tisukule lero ababotani ni gobaika ase ensemu ya marani agwasubomerana amona bamenyi bensemu yo na anene mono koba abochenu gose amarokererio na kibachi komenya gwetera na wetanga ase ensemu yo wetanga konyora amarere ya mango na anene mono otwara amachen osokutwara abochenu ase ensemu ya bongo nigo tukolia lero naenda kwikasa ensemu asaba botanya biga banen kwana na bogwani kucha sabantabo na anene muno kuba amosemia nigo nakori no roboto rigo rwabene kurwa ase Chinsa chika chamarani eye gotoka ase ebunge ya Kitutu Chache North ime county ya Kisii. Radio Nyakenyanya, daktari kutoka Hema Hospital, and today we are here tuachagaiga singencho ntubuate exercise gikorunga mental health awareness today tuacha in conjunction with Hema Hospital, so that aserero ntue Hema Hospital tuacha tubuate exercise tukorunga screening about pressure, diabetes na some of the lifestyle conditions zile nyingi unaona pressure nini ulcers tubuate okay, lifestyle conditions ni nyingi. Maybe if I have to talk about pressure, this is a lifestyle condition manageable through drugs, but abantu abange karuto ikire kenyoro tokonyore bagutumia amariyo g'ikienyeji, but etokuba advice bachinegitari because we have medication engiye irabakonya sokoraki asobubweni ubya na abantu abange maybe bunale atoikaga iga twanyorere na abange mbabuati entoko ngachikadi chene chief twatemera kora screening, but abange uko mubori konyora ngako ndogora mariyo, but egentege kenene ndaba advice ngerina babuati chikadi chene chief because ko bachipa buna bono yo munaro watanga ngako ndo ya mariyo we spend like 1,000 shillings every month, whereby na bawakane card for 500 shillings ewa emokonye kobualika ko ndo wakana cash. Amarieta nenkoroku Roslyn Nyakona David ngokorega siase Kisii County buna omoteneneriwa Amang'ana agenda based violence rero igotuacha marani gokora Amang'ana mental health awareness
ekiagera mental health yabeire concern mono ase esaidi ya marani kere gento gagokorekana ekebe marani abantu barusigwa maiso marani abantu beita marani so twarora rero tiga toche tokwanera abantu ba marani tobatebinga these issues are becoming many bono ngosari tore rieta rito skogari tiga abantu bateme taigu ntu twacha marani iga tore marani market insaiga aseng'enchi yogokwana n'abantu baito eye ne barase nene yarangire tugune chief na ndendo cha abantu baito bachire mono sana igo twacha gokwanera amang'ana yebirengererio twarorire ebirengererio ebi na bibikogera abantu bagweita na bibikogera abantu bagutamakuru asichinka na bibikoreta chisegi chia nyomba na bibikorenta oboibi igo bone ebintu ebi twatebanga tiga toche tokwanera abantu aba egerekero omonto amanye ng'a naki agwenerete amenye enka yaye naki agwenerete akwanere family yaye naende twacha gokura naki tiga kero omonto oteba omochando agwetera onye na omwana ore omoibi takomobisa ekiagerekero okomobisa nkorenta are omochando we speak about our families kwanere goro ya abana bao na mwao ng'a nche abana bane gaki omwana nara onchandete naende ndoche nero gosari ebinto bia abantu egere kokeiyo egera abantu boboe barende kero omonto arende chiraini chiaye igo etogoteba ng'a oborwaire bwa obonga ase eng'encho ya depression gose ogweita na ase eng'encho abantu bagokira naende onye ndiria abantu bagwancha bagamba ekiagera buna bono marani ntobwate sub county mental health focal person okoroka omong'are ogokora iga iga marani that is the contact person abantu tiga baende marani bateng'a daktari ebirengereri bianyarire abana bane bakong'ita boira omong'ina ona anchandete nyomba chisegi chichire nyomba egera abantu bagambe bakonyo onde teyo gogosekera ekiagera ntu twanyore specialities abantu mbarayiga bategete gokorwa bakonye abantu bakwane emechando bagwetera igo ntu ngokora ngoteba iga ing'a abantu baito bonsi pi tiga twaba tobe responsible tutware chi family meetings kero omonto tigoikaransana mwaye abantu baorokererani onye na emigondo ekoni gweya bagoteba ng'a yago nigo mpaka roche abantu baonire mpaka roche ikaransa onye na omogondo okoni ikaransa na efamily yago moigwanane ng'a ekene omogondo nkoni tore ase eng'encho na egento getutaete gwakana. Majina, mimi ni Dr. Mary Njuguna. Mimi ni psychiatrist katika Kisii County, pale Kisii Teaching and Referral Hospital. Na pia I'm the county mental health focal person. Na tunafuraha sana leo tuko hapa Marani katika sub county ya Kitutu Chache North. Tumekuja hapa kufanya mental health awareness. Vile May is set apart by World Health Organization as a mental health awareness month huu mwezi wa Mei. Kama vile huu mwezi wa Mei tumeshakuwa tukifanya several mental health awareness activities. Tumeanzia kwenye makanisa, tumeenda hata kwa baraza nyingine moja, na pia hivi karibuni tutafanya awareness kwenye Kisii County staff na Nyamira County staff. Hizi activities zote zimewezeshwa kwa vikundi vitatu ama vikundi tofauti ambavyo vimetusupport, na sana sana activities hizi mwaka huu zimeanzishwa na kikundi ambacho kinaitwa GMA, ambayo ni Gusii Mental Health Awareness group ama organization, ambayo imeanzishwa na Wagusii, watu ambao wamezaliwa hapa Gusii, wengine wamezaliwa hapa Kisii, wengine Nyamira na wengine labda sehemu zingine za hii nchi, lakini Wagusii wamesema kwamba kuna mental health issues nyingi sana katika Gusii region, na sisi ambao tuko hapa kwenye Gusii region we need to address them and we need to tackle them. Sasa GMA ndio wamewezesha activities hizi ya kwamba tuliweza kwenda kwenye kanisa la Taracha SDA weekend iliyopita, tulienda pia katika PCA weekend iliyopita, na jana tulikuwa katika baraza ya Nyanchwa. Gusii mental health awareness hawako peke yao katika kutufadhili kufanya hii mental health awareness. Pia Kisii County wametushikilia mkono sana with support from our chief officer, from our director and even from our CEC. They have been very supportive, and this shows that kila mtu anaweza kuelewa kwa wakati huu kwamba mental health illness na mental health awareness, mental health issues zimekuwa ni kitu ambacho ni lazima tuongelele na lazima tuweke mental health katika kipaumbele. Ekiame kiabaganisha pikipi imye moche wasongo ikikemanyeke ine muna municipality yekoragwa amono motenene lyabo oyo kurukonere jaspa maina hitukora rero nigo esokirina anene mono ko yikere bikon bikasine okorekana imye moche wetonya wasongo ase abagene chipipiki bagasine kurwana barabo ase barabo
kaukwane tukole rero nigo muskecha somainate ubuna barabuti bagokire mune bikoro abona siasa baganda tukutumika abaganisha pipigi eri kwone gakora tisegi amone buraburu eyetara goke abantu bande ikintu cyikwerera abantu bari bakore kore biashara ase etown ya Busongo gochigosiekana kunganya kura sensembe ya sengencho nigo bono omorembe ogochikubura nona boigo nigo asubira bona siasa gotoyesonani na gotumika abaganisha pipigi ase engencho abaganisha pipigi nigo bakora egasi yabe yerenke erigo kwerendera na kukinya chinka cyabo none boigo nigo bona ate nigo bona amochire mu county commissioner asogote babuna nigo abantu babwate tukorende batriki wasbose wekegambiro bari bose nigo serina kubuna amachiko none boigo ni ateruna tiga monto ndwensi emukari wegetabukero na anene umuntu wasubate birumuna tiga abantu bategweita abantu osengenje chikore ni bono cherire na wasobu mu governor we county ya Kisii wansana ngabona nero mu governor we county ya Kisii na anene umuntu gwategerera abaganchi pigipigi eri chikwere kubuna ukora bare mchando eyega sene koenekiwa ase etown ya Busongo asa marieta ne ngoro kwa Jasper Maina omonyakero gwe kiombe gya Kisii municipality Border Operators Association litangani igona atakagoteba ntukuru ase kiombe kya yaito kya municipality nga pole asa Amang'ana tu abere to kunyakorre town no mumurorio siretio bogima na ababande bachiete kogenda gusambira umuntu ito okurundie pigipigi enyumba abana baminto nataka kubatebiga into boda n'abantu tuchandegete tokweyagiria kemba abantu tokurigia asenchire nkongu igonta etegoteba nga muntu ndi bwensi obangete gento kiria gaisaransa akabanga paka omwana oli naende omwana oli nentakana asambirwe enyumba eto tategotebeke negentekebe naende gentekebe mono obutari borobwo bugimo obuya etokorra abana siasa bakuomana baba buna bari batayete kubwata na kisati lakini ntwanya korro omwana siasa gakwenda omochibwo omwana siasa onde aende omochio yachigo sarikende gyons igo tutete go train komenye kabire yo abana ba minto ba boda ntayete mbatebika politicians will always come and go lakini ntu no to gutigaraga iganse ito igege ndo narenge goteba nkeri naki nto nyara kuyegi chimbu chigete chimbe ekirache gotoreterere ngakigetere mutwe ese ngenja abana siasa aba bagocha batotumeka litukerimo nkuru baroro etogotumekurero mambio sarie gento gosoito omwana omino litukerimo onyorenga naye abantu bari buo engakieri naye oli ori ko support atayo egento narenge gotebia abantu baitu ba boda nimanyete nga ntubwate freedom of association ntubwate freedom asikira omuntu abwente gokora ebintu byaye ntoko nyara kubetereria abantu bonse bibaberi icherimo igoto ntoto yagete ebikundi bibazime na as possible lakini ebikundi ebiga bibwatie sheria eri ebekira na national na county government egento nataka gotebia mu governor ito okoro ku policy mbalati nekemo bono igaye you must accepting abantu abo bonse ipi bali Kisii county nayo okobara nekero okora abantu etogotebe kumechima buru kibali monchiro abayibimbaro abarogimbaro igo togotaka ogambira abantu bekanisa aba Kristo boka enale kusabanga kwarenge gwancha bwaroro bien koro yao na gwa accept kugambira abantu abaiga bonsi eidori ogwanchete nori otagwancheti ekina kiegente getangana kiragera omorembo ida na boda Mang'ana leadership tabwati kende abana baiga ba boda basagoti kuboka batebigunga genda bono mochoro omuntu mutaetora abagambire buya nande okonyoranga omorembo ochire nchenda tukwana muno murai na araire kurwenga kiyama ega igagoika bono ngaki na incheti nkorigereria intige town gego so umuriro ntatigete bono riro ria batari ningechigwa ingichega igandigia abantu bari abakoro torigereri ngaki town yegera akonyeke ese ngincho boniga town yabere no go zone abantu bajagire gotamaga iga no bali kunywe kenywaji iga no ne chibaga iga na intu twanyora abantu atu abako ne pigipigi batamire batwariro obwoba ntoko chikwanchira na Mang'ana ya igabe town yaito egento kerororo enare gotebi governor na county commissioner na igwete county commissioner ga gotebana abantu ba sareti babwaturu babere ntotete korra abantu abo bakoirwe court egeko gara rero ntwagenda mpaka garia court ntorochi muntu ndo boda gakoirwe court etotete koboriga ebintu ebinekene bire bigokorwa goseto etokonya gotububosa igonge ebintu ngokorubire onya abantu bagosire bachire bakorire gatendekebe we want them to be brought to book egere obochinga botige kogendera koba n'abana siasa
you should quit boda boda igeka to kwa na bana siasa tari etumine tinga ngane gavana yoka ngagose ne MP yoka etumine tinga boda boda is an independent sector negento gyoka account government yeta kurwa boda boda na revenue muntu teyo bwangire gwaka na revenue egera to tebenga igavana bono yage chirikungo turwaniere revenue ekona chwekara abantu bai 100 bare in one line bakogenda mutwe onye ne revenue ekogera abana ba mintu bakwe abatari bono mutubekire na mutubekire chibesa no ne chinyinge twakane libaga abana ba mintu bagoitu bakwe gekora antu tete kubarura mambia egento kyo mweri ngoteba neki intubura kisi municipality tuabeiro mo stadium tukurangerie dialogue tuarore no ene serikali ene kero ekonya kongusana na ngocha bare baisaransa bakwana inki kerege kongukisi inki gekorigi gwase boda boda abantu bataiche baisaranse irindo morembo iche pakaba mama boboire goche chiro esengenje bakorango bwatu bari no enchira bawo cheru bari epikwe nande bagotire muntu tataiti nande ache koirore rwari asa atigete omongi no gotire nande acha gocherunchira gaiga obwo bwabeire Kisi town etogo tebi no ne president yaito Amang'Ana ari Kisi ari geririgwe na hega na inchunse erinde omanyenga what is the problem in boda boda the basic problem nere the root of the matter erinde omanya echisegie chichiro tari chiro chite root maybe again tonkere abarundi epikipiki batagete lakini batara address gwencherere ngia erinde bakwane oborwaire gokuborwari korwase bwachakerete njasa marietane nikongoro kwa Evans Ototo Rietarinde Matthias nigonde chairman okitutu cha South na ndi nigonde advisor ya Kisi municipality na ndi nigonde mtetezi wa boda boda Kisi county twatemire koligi chinchira boda boda ya itera abebya igona nyorenga chia kongire uchikorigire kinie kenene tikeyo egento kera kenene boda boda ya itekera na arigeretia abana baito bari tumanyete tubamanyete bya baguriti mete ne myoro na bago chigurwania abantu bande igona igwete bobe mono twabeire tugukura ango mwako yokuruga chagete boda boda ya ito telibya boda boda yetu ya soirwe na abantu barabasaria abo bagenderera abantu baito baumire abantu bari birema ikonkurigirira abantu bari birema bonekera babeire birema yamanyire ko beterere bono bachagire gotomumba kebinyoro gosamba chinyumba ekenege ntekebe kibonete abantu baragererie na kera abantu bose bateba mina ntu tware gosabaiga eserikali yeiterite nita Amang'Ana security tafadhali abantu aba you know them twatemire koleta marieta abo butamba abantu babere bakurwanirwa ekera tokoleta marieta abo Amang'Ana ya chazira igo you know them abantu aba mubabwate na endekero kendo nyimoko nyana babere kini barusi kwa Amang'Ana boda boda omweshimiwa Simbarati jenara kwandira naye butambe na atemire ko gotebinjira turakonye boda boda yeito egera chisegi chiere igonkoranga turi gutaka kontegerera nche nari gusabaiga boda boda te kugamberu na mete abantu nene babeira abandi nabagaka bagotire okubarangirio bakwanire igonari gusabanga omorembe litangani boda boda yeito koratika chisegi tigaturangiri gutwikaranse amo na hendo omoyeshimiwe Simbarati kero kurangiria boda boda ta kurangiria abantu bari ensemo yawo yoka rangiri kere sector esengenjo chi association chire Kisi county chirange 20 chirangeri chonsi twikaranse tonyore gento togokorera lakini isego tigaboza yonga ebange najwe abantu bagoitana bono bagokubakoera ngota kuna chebango tigango abantu baito muire ngora abana boda boda tigaitana inu ase inu na inu abana siasa kamuranje tiga abana boda boda basikwe bunego tiege tondo tiga kuna gosegeta mura baito bagoitana ekero kurwe besa amanyinga itekanga karuchi besa goremete kwa ruchi besa kwa abantu amabere kwa abantu mugati nga kanyumo jiko bachinguru murwane igogokora igotomogokora baba siasa tigango omoremboso ase Kisi county yeito ngosiritore biashara bune ntubwate biashara ase nje investors ngotamabare tigango omoremboso na ende abaishimiwa baito barimo mutagete tuchiko bakorera buya na ende gakiye jikura taringa kera mwato bekamo mwato emetene chinyimbo ratucho kubakonya tigango twikaranso morembobe yaso bwenge twabaire chingaki twabaire amatuko twabaire 24 hours inwa baishimi walitangani korari gyo morembe egera mutiga abana baitombana goitana ba boda boda chinyomba gosamba ne chimuma oyo tamanyeti emburego twire liburiria mwachakire gochandika tigango moremboso tigako na gotoretera chigi chinu cha siasa igorari go cha boda boda biyamona ensi ya Kenya amone ensi ya Singapore ninga bona chigwana ni nego chiwakora egasemo anene mono ase ensemo yabasa yakone kevuna ko bonyora bare chigasi ase Chinsa chiga chonsibire
aigani gakorekana ekero muraibu ense ya Singapore atari tukuja asense ya Kenya ago asubabegete amma kuigwana amuno President William Samoei Ruto hinga abasai benseme chiga chonsi bere kuchukona bare chigasi wetera asense mu mutandao nona bayigoni obona Kenya iguchukubwatia ense ya Singapore ase emiroberiye begete erikwana na chinyomba cha maguri anse guche asabantu babo ago asekanye chukubwati emiroberiye yona kweneke buna abakenya kona bare chigasi amuna chinyomba Chia amaguri anse tigangwa rwotorega rwabene kurwa Chinsa chiga kurwa sense ya Kenya karumura wense ya Singapore atari tugushaka Kenya na kwenekia ayiga kubwatia. Witnessed the signing of 3 memoranda of understanding on ICT, which will facilitate cooperation on cybersecurity, digitization of government services, ICT capacity building, among the other areas. We also signed another MOU on skills development to facilitate collaboration in human resource capacity building for civil servants and students, particularly in specific areas that need to support a sustainable socio-economic development priorities, especially the ones we have identified in Kenya. As we all understand, the Tibet space is the engine for providing the human capital necessary to assist us in driving our Vision 2030 and our economic development blueprint as a government. We signed an MOU in carbon credits collaboration under Article 6 of the Paris Agreement, and this will encourage, develop, and facilitate collaborative carbon credit projects of mutual interest. International collaboration, such as this agreement between Singapore and Kenya, is critical to promoting global climate action to achieve the goals of the Paris Agreement. Tukona wika ase kiama kia UDA, omori kiama nene we kiama kia UDA musikekele vasimalala, niko bono atebirenga bono elengo yabo enene wikira bono iga, nigere gushikulikia abantu gwetani milioni 15 uchia ase ekiama kio imeyense ya Kenya engima. Kaukwani kura ase amagache ya hoteli ya Heston niko musikekele vasimala atebire na bono niko bachakire emiroberio ana anene mono gochikolikia abantu abega gochakira bono iga weika omwaka wechirubere 2022 tutachikwenda obochori bonde chinga kicho kunene robochiro bene asenchira yobekirano. Tungependa kuhimiza coordinators mkirudi nyumbani muhakikishe kwamba mumeregister members, na tunataka kwa sababu register ya IBC kwa karibu na milioni 20 milioni 22, tungependa sisi kama UDA tuwe na members angalau 15 million, so that wakati wa uchaguzi sisi tunaomba tu members wetu watupigie kura na tumeshinda uchaguzi. So we want to ensure that tumefika the 15 million mark. Kwa sasa hivi tuko 9.98 million members, na unajua kuna wale wengine labda ambao wameaga, wengine labda hawako na sisi. Sasa tukitengeneza hiyo register yetu tutapata labda tuko 9.5 million. So bado tuko na karibu 5.5 million members inafaa tuwasajili katika chama chetu, na tutawapatia program jinsi vile tutawafikia. Tukutikana nayo ndetenkwire ayemo asayemo weika ase Chinsa mutanya sasa chikutoka ase eward chitago bravu imiye bungi ya South Mugirango county ya Kisii ase abamanyi bensema iga bono bagenda tukuchandika wetera emre nyinge yegasine gotwana kosomba umugoko weika chinyumba cyabo ecyatawikire wetera asomugoko monge hitukore rero ase obisi ya mugwimenere buye county ya Kisii umuskedori Sidonya Toto Aburi wetera ase obisi ya Ngavu niyo bana batara abakoretaro emo aseyemo weika ase ensemeiga na anemono kwena nabo konyi wechindagera amune cyanga amune bintu binde gucyasa abantu bensemeiga eri kwaneke munango konye kabare wetera ase ngencho ibintu byawe bingeni go byaserekire wetera asembure nyinge niko twakora robochi weyemo asensemeiga ekero twatara weika na kwenekia arega ndikura sensemeiga nena wega abantu bensemeiga niko bono banganyire kura ase ayiga na weika ase na kwana samairi agwaswe chikoberera ase chikangichinke yuchukwaneke munankwe unyara bari chinguru chuko nganya kura sinsemecho ase nchumbo cyabo niko bono cyatawikire wetera ase amacha mange ayakuru ase ensemo yebitunwa robotiro senchere wikirano.
Yo minto tonya to tatueba nande nto komotiga nto moitabete bona abantu ba minto amang'ana mokoira moroche abang'ina ba minto moroche buna tochande geta baka ba minto moroche amang'ana bunare bono twairaneirie omong'ina ng'ambu ya mono nande tato inyore ekegioka ato inyore ne biembe ebio tore magega inchu mokoroga na sheshe niga iga moto ikaransi ebikundi babo mwana osaka nchwe torende buna saka atolendire aina aro nabwate nche marieta gonkoro bukaro kerubo muna moroche chigoti chitomenyete iga gotomenyete ne mechande emenge nande tubwate wasiwasi enyinga ase eng'encho buna bwone egenyomba gombegete enyomba buna mbegete korurogoro negoti bona magena gagoturungana mpaka yande na ake nyomba yane agaturungana bono iga gomenyete na abana bonsi pie family yonsi pie gomenyete ase akanyomba kara afadhali yake nakwo omenyerete ase eng'encho ya obwoba ng'a kero kende nabo rigena rirarure igoro nande riturungane buna riaturunganete rikaiyeria eywo bono nabo onde na obwoba nonye kimenyete timenyeti kinde buya ase aya iga eria yaito yonsi pi ching'aki chinyinge kere embura yatura enyinge rirabe rikoinya kwanyoka ofio ofio naende nonye ne riraba rioka rinyene igo rigosa rire na amache orabuge na omoticho oengire lakini amache akominyoka inse aiyora riraba ririo orabuge na omoticho bwengire lakini na amache arie kere embura yatura enyinge yasariri riraba bono ekero riraba eri riasarekire intwe buna abanto bari tomenyete ororo igo tokoba na obwoba obonge sana twagani ng'a eserekari na intwe torigereri ase eng'encho tore ime ya Kenya na intwe eserekari etomanye ng'a na abanto babo tore etokonye buna intwe abanto tore egoti keranyarekane onye ase karoro baratobeke intwe tobatigere ase aya iga banyakore buna eforest na intwe batong'anyi gochia ase agiya ase toranyaka koba tokomenya tore comfortable. Okay, kwa majina naitwa Domtila Msimbi. Hapa ndipo kwangu. Vile wanaona hivi, hiyo nyumba ni kupasuka juu ya maji mafuriko. Huku si ati kuna amani. Saa yoyote watu wanaweza hata si kubebwa. Kulimeli. Watu wanaweza zama saa yoyote. Sababu ya hii mambo ya kufurika kila saa maji, hatuna amani. Serikali ingekuwa mzuri, ingetuhamisha kutoka hapa, ituweke huko forest, itubadilishie. Sio hivi venye wametuacha wamenyamaza, tunaletewa chakula tukule leo kesho. Inafaa watusaidie na hiyo maneno. Irangoba mintona bakwanire ng'ambi ya more. Ncho yontene na ankuru ku Margaret Mora Kerosi. Igo iga aseng'encho iyo mong'ina Doris Donya Aburi gose toto nari mumanyete ritang'ani nyora maigaye aserieta ria Yesu omong'ina Doris na banchete iga ng'akirete simi Chinsa chire saa 5 ya botuko agantebi ng'aboka na koimoka na kominyoka paka office morore timu ya nero office mogende mogure ndagerende yonsi obesa buri obosini niboro mominyoke morora abang'ina abo baumire batamenyetie ase chinyomba chiabo nobo maene goetera soyo minto Geoffrey Keraka twachira igo nabuga ng'ane gento kiarenge raisi nabuga ng'ane taro lakini tuatarire twachire goti igoro twaga oise kondrandi gamorete ngumeti ng'ankie kebamura twachire tugutara magena ebitirimboko twatira amache ebitogomera twarorire enjire emechiesa regete twaondokire yani tware kuburi ng'aki no bamenyeta gose kiagere biburi mbiarenge bisieri twate ng'aba bang'anyi gune chinguru kiagera mbabwati ase bakogenda igo gotwataka tobatebi ng'aki omong'ina Doris Donya no aramo na inwe ase chinjera chiaye chioboke oikira kaki omong'ina oyu ng'a igenda yaye njaserete paka akainyora ng'abanto baye mbare bagachandegete iga naende oteba ng'a igo ng'atari ng'ekera atotoma ng'a abuno akorera nagenderere kobwaterana amo na eserekari yoyo minto omoishimiwa Simba Arati na abajumbe bande ba South Mogirango buno yo minto Osoro amo twarorire ne serikali ya national government twarorire chigari chia chiraiga asing'encho kero omonto are concerned about Amang'ana aya iga abanyorire
igo ntogenderere ugusaba gwoka ngogokonya na benganda gotenga nkwenda ndi gugusaba igo tutaite twegene naki eserikali kubwaterana county government ne national government ngocha bare with a lasting solution kiagera nonyene kero twacha twarigererie nyombe ya igase twakaribishirwo muchioyo omusubati orananyora gare omoruya lakini rende bonanywa mirese ita okwaneke gusie kia sana igo twaondokire gento twarorire nyombe iyo twatarire nyomba chirigo chiategete chionsi lakini rende asenge nchomba bwati ase bagochia nande no baraire ime igo na inchenare kuire getambokero kwa niaba ya ofisi y'omong'ina omo women Doris imborie eserikali ya His Excellency Simbarati national government bari gwancha baire getambokero bakonye abantu bekenyureke because ntworokigwa aserige na riarwa egoti igoro ligatirimboka likanyora aserigwe kanyera ase nyomba y'omonto ng'aki yari gocha kunyarekana yekanyere ase omobere bw'omonto ng'ane gesie kenene etararerete abantu baria na kubaita igo gusaba kwane na ase serikali ng'ire getambokero kia bwango ebakonye nonye nintu twari gochigwika nyomba eri tochigosoa imeiga tosinyigosoa naende twobwanga era tobwatera nime twatama mbiya mono mong'ina Doris nabanchete naende natwa ebinto bikeigo abang'ina kiagera ninu mokoruga no mong'ina era tabwati binto binene omong'ina tabwati binto binene omong'ina endagera areta abang'ina banyore baire riko barosie na kobwa mono momanyete onye mwichoreti chipasari chiabana chintakana ababoraka nebiombe na biro byo ntoigorete bono iga mbagenderete koena nebiombe onye mura ichoria gosonye mura rosie biombe naende morosie biombe omong'ina Doris donya abakonye na kobwa mono nonye ninche ninduete nkagetega ngaibono igari egetunweke openda agaria omogaka naro kamenyira emiaka ya etire orarire Pastor Elisa Fanosa tokiri ngombe muna singe nchoko kusanga munenchwe na anene muno kwendera kwimonya asa mungana lega sinigoteka kuruchingo nyachiense mbye muna singe nchoko tubwatia ase mitandao yechonsi pibu na kisi hot tv mbye muna singe nchoko tubwatisya mbye muna singe nchoko tenina amonetwe kare chingaki nchabuna butamba samaritane ni Kukurkuntu Denis kwasena bwancha undangiri Kukurkuntu niko bana wasobeto mirane na ande chingaki chinde eto kumunya sade agenderete asiboniga na achirite to mirane chingaki chinde